嗨，大家好，我是10岁玉洁。今天我们要玩的是三角洲行动攻防的暴风眼。我们现在在等待，就先稍等一下，可刚刚好，直接匹配。这是我的同团队的队友。我们现在要进攻 A 点。Attention! Hostile missile inbound. Missile defense systems are operating at full power. Get to the missile silo and destroy it before they launch another. Allied troops neutralizing objective Alpha. 还好有队友掩护。战况激烈，战况激烈，我在救人。中弹了。I'll fix you up in no time. 好，我现在被打死了。竟然敢狙我，然后又有人把我救，又有人死，然后又有人把我救起来。It's time for payment. 我又死了。战况太激烈，有人拿机枪直接架点。有人狙我，可真可惜，他没狙到我。大招没，有打到人，夹一下。往前压，往前压。我找为啥？先对，先出去一下，还没进攻 A 点就感觉要修脚，差点死掉，下去。要救人。大神！哎，有人阴点，把我给阴了。我又再被救起来，我又死了。为什么？结果外面好多敌人，还是放弃吗？嗨，大家，这是我的第3部影片。我用同一次游戏玩了3部。对，现在我们要进入危险重重的 C 点。Coming for you! Plenty of troops. Keep attacking. Beat them. Dismantle their defenses piece by piece, section by section. Let's spread a little panic.
OK， 现在用威龙好了。现在在一个不知名的处境，现在要尽快到达点，不然会落后。所以我们现在先喷气，先前往1点，1点比较近。OK， 好，就这么决定。Allied troops launching an assault on objective Delta 1. 点在1万在海里，所以现在要先到海中，先救他。Hang in there! I'm here! 插针。I'm injured! Help me! Medic! I need help! Thanks a lot! Allied troops neutralizing objective Delta 1. .刚刚又被打死了一次，再换把武器，看看还有什么。哎呀，他好像没有什么武器。Our forces are well 我 prepared. 先 Push 用 forward. 腾龙好了，然后等一下先再攻 T。好高，上坡，这还没有人。偷偷的摸到 BT， D1 快要没人防守，都快要崩溃。我现在要到。先丢个这个。再降落伞，然后再丢颗魂。Objective Delta 2 is ours. 然后这样降下来，之后再跳下来。然后喷气到这里，然后接下来在这里防守，有敌人就射，没有敌人就在这里等。有敌人，
金凤，喷气，找另外一个电脑有点卡卡，所以要嘛守在这里，守在这里再说。这里没人，先守着，只有颗虎盾压制。 Just hold on. We'll be fine. 人登顶，看来没救了，我们先先吧。嗨，大家，这是我的第3部影片，我用同一次游戏玩了3部。 对，现在我们要进入危险重重的 C 点。Coming for you! Plenty of troops. Keep attacking. Beat them. Dismantle their defenses piece by piece, section by section. Let's spread a little panic. OK， 现在用威龙好了。现在在一个不知名的处境，现在要尽快到达点，不然会落后。所以我们现在先喷气，先前往1点，1点比较近。OK， 好，就这么决定。Allied troops launching an assault on Objective Delta 1. 点在1万在海里，所以现在要先到海中，先救他。Hang in there! I'm here! 插针。I'm injured! Help me! Medic! I need help! Thanks a lot! Allied troops neutralizing Objective Delta 1.
被打死了一次，再换把武器，看看还有什么。哎呀，他好像没有什么武器。 Our forces are well 我 prepared. 们先 Push 用 forward. 腾龙好了，然后等一下先再攻Q。好高，上坡，这还没有人。 偷偷的摸到 D1 快要没人防守，都快要崩溃。我们现在要到。 先丢个这个。 再降落伞，然后再丢颗虎墩。Objective Delta 2 is ours. 然后这样降下来，之后再跳下来。然后喷气到这里，然 Allied 后 troops 接下 launching 来 an 在 assault 这 on 里防 Objective 守， Delta 有 1. 敌人就射，没有敌人就在这里等。有敌人，行动，喷气，找另外一个点，电脑有点卡卡。 干嘛守在这里？守在这里再说。这里没人，先守着，丢颗虎墩压制。Just hold on. We'll be fine. 登顶，看来没救了，我们先下线吧。